Helo, croeso i uned 9 o'r cwrs canolradd. Eirian dwi, a heddiw da ni'n mynd i edrych ar yr amodol. Da chi wedi wneud yr amodol o'r blaen yn y cwrs sylfaen, ond da ni'n mynd i edrych rwan ar sut i ddefnyddio'r amodol, conditional, yn y gorffennol. Da chi'n cofio sut i ddeud I should go? Mi ddylwn i fynd. Iawn. Sut da chi'n deud I would like to go? Wel, yn y gogledd, da ni'n deud mi faswn i'n hoffi mynd, fel arfer. Iawn? Ond mae'n bosib deud mi hoffwn i fynd. Ac os da chi'n edrych ar S4C, neu'n darllen llyfr o dde Cymru, neu'n gwrando ar Radio Cymru ac mae rhywun o'r de yn siarad, mi newch chi glywed, mi hoffwn i. A chwestiwn hefyd, hoffe ti baned? Ia, iawn. Felly, cofiwch hwnna hefyd. Sut da ni'n deud I could go? Eto, da chi'n medru deud mi faswn i'n medru mynd, ond mae hi'n bosib, a mi ydan ni'n defnyddio mi fedrwn i fynd. Felly, mi fedrwn i fynd, mi ddylwn i fynd, mi hoffwn i fynd. Treigliad ar ôl mi fedrwn i, mi hoffwn i, mi ddylwn i. Iawn. O'r gore. Heddiw yma, da ni'n mynd i edrych ar sut i ddefnyddio y gorffennol. Iawn? Felly, sut da chi'n deud I should have gone? Wel, da chi'n ychwanegu fod wedi ar ôl ddylwn i. Iawn? Felly, mi ddylwn i fod wedi, ac ar ôl wedi, ddim treigliad, mynd. Mi ddylwn i fod, treigliad, wedi mynd. Iawn? Felly, sut da chi'n deud you should have gone? Mi ddyle ti fod wedi mynd. Sut da chi'n deud he should have gone? Mi ddyle fo fod wedi mynd. Efo hoffi, a da ni'n mynd i sôn rwan am y ferf fyr, ffurf fer, ia? Felly, hoffwn, iawn. Sut da chi'n deud I would have liked to go? Wel, mi hoffwn i fod wedi mynd. Iawn, mi hoffwn i fod wedi mynd. Felly, sut da chi'n deud she would have liked to go? Mi hoffe hi fod wedi mynd. We would have liked to go. Mi hoffen ni fod wedi mynd. Ac efo medru, yr un peth, iawn? Felly, sut dach chi'n deud I could have gone? Mi fedrwn i fod wedi mynd. Iawn? Sut dach chi'n deud you, lluosog, mwy nag un, could have gone? Mi fedrech chi fod wedi mynd. A beth am they could have gone? Mi fedren nhw fod wedi mynd. Rwan, os da chi eisiau gofyn y cwestiwn, mae'n hawdd. Da chi'n gollwng y mi, a da chi'n newid o i swnio fel cwestiwn. Ddyle ti fod wedi mynd? Hoffech chi fod wedi mynd? Fedren nhw fod wedi mynd? Iawn, hawdd iawn. Efo'r negyddol, da chi'n cofio, os da chi eisiau deud I shouldn't go, be da chi'n dweud? Ddylwn i ddim mynd. Felly mae'r treigliad ar y ddim a wedyn dim treigliad. Felly, I shouldn't have gone. Ddylwn i ddim bod wedi mynd. Felly mae'r treigliad yn digwydd ar y ddim a wedyn bod. Ddylwn i ddim bod wedi mynd. Iawn? Okay. Unrhyw ferf, iawn? You shouldn't have bought the cake. Ddyle ti ddim bod wedi prynu'r gacen. Iawn? Okay. Beth am I wouldn't have liked to see the film. Meddyliwch. Hoffwn i ddim bod wedi gweld y ffilm. Iawn? Felly unrhyw ferf, unrhyw ferf. A beth am we couldn't have spoken? Fedren ni ddim bod wedi siarad. Iawn? Felly, dyna ni. Mae'n hawdd. Mae'n hawdd. Yn y positif, da chi'n deud fod wedi, ac yn y negyddol, da chi'n deud ddim bod wedi. A dyna fo. Iawn? Ymarfer a gwrando ydy'r peth pwysig. Pan da chi'n clywed bobl yn siarad, mi newch chi glywed, ella, pobl yn deud, ddylwn i di mynd. Ie, ddylwn i di mynd. Maen nhw'n gollwng y mi a bod wedi, ond da chi'n clywed y di, mae'r di yn deud wrthych chi bod nhw'n siarad yn y gorffennol. Iawn? A mae'r treigliad yn helpu. Felly, ddylwn i fynd, I should go. Ddylwn i di mynd, I should have gone. Iawn? Felly, gwrandwch yn ofalus am y di, a mae hwnna'n dangos i chi bod nhw'n siarad am y gorffennol. Iawn? Gwrando ac ymarfer, a wedyn mae'n hawdd. Pan ydych chi'n sgwennu, sgwennwch bopeth. Iawn? Welai chi yn 11. Hwyl!